Góðan daginn hér og velkomin til þáttarins. Og eins og alltaf þá ætlum við að kveikja kertum á. Við erum með 2 kerti að venju, akkur 2 það veit ég ekki. En þau eru allavega 2. Eins og sem alltaf að hafa 2 kerti. Meira ljós að þeim kertum með einum. Og við elskum ljósið. Það þess að Biblíu þátturinn okkar, hann byrjaður og við sjáum hér 2 biblíur á borði. Það voru 2, að því bara, það má alveg. En við lesum nú ekki 2 biblíur í einu allavega, en það þurfum við þess ekki því að ein nægir alveg til þess að segja okkur allt sem að Guðsorð hefur fram að bjóða. Þetta hvatningin til þín og mín og okkar að lesa sjálf og vilja svona allavega bera ábyrgð á sinni eigin trú en treyst ekki alveg alfarið öðrum fyrir að gera það sem að ávirkið. Þetta snýr allt öfugt hérna, það maður í mynd og þekkir þetta alltaf í mynd sjálfur. Þetta snýr alltaf hausi á manni. Það var í þessum myndadæmi maður. En þetta svona, maður þarf að stilla þetta allt saman af áður maður byrjar en það svona handagangur á því eins og mörgu öðru. En aðalatriðið nú það sem að hér verið að gera og hér fyrir fram og þessi þáttur segir að þetta sé eitthvað tengt orði Guðs, Biblíunni. Og það mjög svo tengt orði Guðs, Biblíunni, því að sjálf elskuðu orð Guðs. Það nú bara þannig. Það nú eitt af því sem að trúin fæði fram, það þessi elska til orðs Guðs, sem að við viljum ekki að detti neitt niður, heldur vaxi, frekar en að detta niður og það gerist með því, hún dettur ekki niður vegna þess að við erum að rækta okkar trú. Við erum ekki hálfvolg við þetta, við erum í sérstaklega eldinum við þetta. Og að því að eldurinn logar, og þá erum við á þeim stöðum og stað sem að Drottinn sett okkur á og allir trúaðir menn, það byrjar nú alltaf á því að þú endurfæðist og færð trú, eru með orð Guðs hjá sér, en kannski misjafnlega duglegir við að fræða sig upp orði Guðs og bera ábyrgð á þessu sjálfur. Við erum svolítið mikið fyrir að láta mat okkur, það svona þægilegri leiðin. Svona maðurinn svo löt manneskja, það verður alltaf svona, finnst alltaf langt best að láta bara þjóna sér. Og það gott að láta þjóna sér. En stundum þurfum við að fara aðra leiðir í þessu. Og bretta upp ermar og hefjast handa við að ná tökum á verkefninu því að vera trúuð manneskja sitt verkefni sem þú fæst við. Og það ekki verkefni og það byrjar hér, en það endar bara þegar þú deyrð. Það nú verkefnið. Þannig að þetta dagleg iðja og til þess að eiga þetta til í hjarta sínu þá þarft þú að leyfa trúnni að sannfæra að svona sé þetta. Og hún gerir það. Og þú horfir til Biblíunnar, tegir eftir henni, vegna þess að þú elskar orð Guðs, það nú eitt af því sem fæðist fram með trúnni að þú fyrir að elska orð Guðs, og svo lestu. Við opnum bókina handófskennt hér, því þetta svona sýnikennsla það sem við eigum að gera, en sjálfur les ég Biblíuna mjög skipulega.
hef gert allar götur frá því að ég eignaðist trú og þá hef ég lesið hana heima mjög skipulega. Þetta svo sem ekki flókið kerfi sem ég með á þessu. Ég er engum Nýja testamentismaður, ég minni Gamla testamentismaður og ég les Biblíuna, Nýja testamentið mitt frá upphafi til enda og svo byrja ég bara á Matthías og Guðspjalli þegar að Opinberunarbókin, síðast orð Opinberunarbókarinnar hefur verið lesið. Og þannig gengur þetta og heldur bara áfram. Af hverju heldur það áfram? Að því trúin krefur mig að halda þessu áfram. Það er engin bilbugur á trúnni. En er bilbugur á mér, það gæti hins vegar verið. En svo Guði fyrir að þakka en hefur hann nú ekki komið fram. Þannig að maður heldur þessu bara áfram. Og er harla sáttur við að fara þessa leið. En Biblían er hlutskipti mitt. Hún er fræðslubókin mín eina í dag. Ég er ekki með aðra bók í dag til þess að fræða mig upp úr. Það eru allar konar til hliðar. Ég er ekkert að banna þér að gera það sem þú vilt gera, en þetta er svona ekki það sem ég geri orðið. Og mér nægir alveg að vera bara þarna. Er þetta ekki einhæft líf? Hvað er einhæft líf? Ef þú sáttur í einn skinni við það sem þú ert að gera, þá er það ekki einhæft líf. Ef þú værir í einhæfu lífi, þá værir ekki sáttur við alls konar sem þú ert að gera. En sátt manneskja, hún getur ekki lifað einhverju einhæfu lífi. Því að það hlýtur að vera alveg svakalega leiðinlegt. Nei, flóran öll er hjá þér, flóran öll er með þér, að því að Drottinn sér svo að þetta sé allt til staðar hjá þér. Þannig að þú, kallinn minn, eða kettingin minn, ert aldrei einn og ein. Þú hefur trúna, trúin er lifandi afl í þér, myndu það, Jesús er lifandi og hann er þar, og hann er að segja alls konar við þig. Beint, bara í gegnum hjartaðið, kannski talar að mest þar, og já, fólki sem er og öllum hinu sem erum að tjá okkur, ekki okkur sjálf, við erum að tjá okkur orð Guðs. Við erum stundum að tala okkar reynslu upp úr orðið Guðs, en mest erum við kannski að tala bara það sem að Drottinn svona blæs manni brjóst hér og nú. Hann er alltaf. Og við hér, og kristnir menn gera þetta, við bendum alltaf á orð Guðs fyrir mig að eiga góðan aðgang að. Og aðganginum að orði Guðs ræði sjálfur. Er ég að gefa mig tíma í þetta? Ég hef gert það, já. Og býð þannig í dag að ég eiginlega hef allan tíma sem ég vil hafa í þetta. En sumir kannski búi ekki alveg svona vel. En þeir verða þá að finna sér stund í verkið og ef einhver vilji er til, þá mun svo stund koma fram. Drottinn er góð Guð, ef að þú sýnir áhuga, þá lætur hann ekkert herma neitt upp á sig. Að hann hafi verið að draga lappirnar hana, nei. Hann kemur með skipulagi fyrir þig og réttir þeirra upp í hendurnar og þú fer eftir því og segir harla gott. Ef maður verið að klippa þetta, ég ger ekki, þá myndi ég klippa þetta frá. Þannig að þú heyrir aldrei í þessum þáttum í sjónvarpinu hóst, þetta er allt klippt frá. En þetta er nú bara partur af lífinu, það er nú svona aðeins á hósteinu á milli. Þannig að ég sé ekki annað að þetta sé allt til að hafa þetta með það. En þetta er Biblíu þátturinn minn, okkar.
Og hann að innbráða á því við okkur, ítrekka við okkur, mikilvægi þess að lesa sjálfur og sjálf. Eins og vorum að tala og við höfum oft talað svo sem í þessum þáttum, að við ekki bara matað. Svo þægilegt að láta mata sig. En það ekki rétta leiðin. Því að mötunin, hún góð og allt það, en hún bara annað vefið. En þú ert alltaf einhvers staðar og ef þú vilt sem reyndar gera það, þá getur verið að lesa í orðinu bara hvers þú ert. Og sem gera það í strætó. Opnaði bókina, eða með lítið hver, ég veit ekki reyndar hvort að þetta litla hver lengur til í Nýja Testaforminu. En það var lengi vel til og kannski það til ennþá. En þetta allavega svona við þurfum ekki að vera að afsaka okkur á þessu. Ef við viljum það, þá skulum við bara biðja Guð að gefa okkur stund hér og þar. Og hann gerir það. Og þú ert í strætó, nennir að taka strætó og það náttúrulega situr maður smá stund í strætó. Og ef maður vill, þá getur maður bara tekið bókina upp úr brjóstvasanum og verið lítið fyrir því og lesið nokkra línur. Við getum alltaf verið að lesa bara hvar sem við erum, þar að segja ef við höfum þessa hugsun. En þessi hugsun kannski ekki mikil uppi núna því að það er svo mikil erill á öllum, út af öllu og engu. Það er svo mikið að gerast, svo ekkert að gerast. Ekkert nema fljótvægni. En Drottinn vill að við stoppum og notum þá stoppið til þess að gera eitthvað í Jesú nafni. Drottinn segir, það verk að trúa mig. Og Drottinn segir líka að það sé verk að lesa orðið. Og þessi þáttur að hvetja mig og því til þess að vera einmitt þar. Og eins og voru líka að tala og við oft talað hér að það sé ekki bara mötum. Við erum gerendur. Það miklu, miklu skemmtilegra fyrir einstakling að vera gerandi. Og hann gerandi. Og hann líka þiggjandi. En það þarf að vera jafnræði í þessu. Gerandi þiggjandi, en hann ekki bara gerandi, sem reyndar stoppa aldrei, alltaf að gera eitthvað. En við þurfum að vera þarna með þessa vogarskál bara alveg hreinu og nota bæði. Vera þessi þiggjendur og vera þessi gerendur og gefundur jafnvel. Þannig að við þurfum að vera með þetta allt saman á hreinu og trúin mjög hjálpleg við allt svona, því að trúin lífið sjálft og þetta hluti af lífinu að vera þetta. Stundum ertu gerandi, stundum ertu þiggjandi og svo fráveg. Þetta þetta lífið sjálft og þetta vitum við alveg. En þegar við erum að lesa orðið, þá erum við í mjög mikilvægu verkefni. Áttarðu á því. Við erum í mjög mikilvægu verkefni því að trúin þannig vaxin að ef ekkert verkið, þá getur hún ekkert annað en dáið. Ef þú hendir aldrei ykkur í pott til þess að eta, þá verður þú svangur. Ef þú nennir ekkert að gera nei, þá deyrðu þú sulti. Þannig ekki viltu nú fara svo langt með þetta. Það eins með orðið, ef þú lest aldrei orðið, þá færði ekki þann mat úr orðinu sem að orðið að bjóða þér. Og hvað gerist með því? Þú ert auðvitað að missa af. Og það getur verið átak að rífa sig upp til að fara í þessi verk. En það hægt að gera þetta einfaldara. Þú sinnir þessu daglega. Og þú veist að jafnvel og ég að sömu þarft að sinna daglega. Þú fer daglega til vinnuðinnar. Ekki rétt hjá mér? Jú. Nema þegar það frí þá kemur ekki.
En þú fer daglega til vinnu þinnar og það er ætlast til þess af þeim sem að réð þig að þú gerir það. Og þú gerir það og þú veist af hverju þú gerir það. Þú ert að þiggja laun fyrir þína vinnu og þú þarft að mæta í þína vinnu til að launin séu bara kvitt og klár og settum tíma. En þú þarft að gera líka fullt af öðrum hlutum og verkum. Sértu trúumanneskja, þá er þetta verki sem þú þarft að sinna. En þú ert ekki í þessu verki endilega 18 tíma á sólarhring. Þú kannski ert í þessu hálftíma á dag, mesta lagi, og það er allt í lagi, það er fínt. Það er miklu, miklu betra að vera hálftíma á dag eða annarkvæð dag, heldur en gera ekki neitt. Það er engin árangur af því að gera ekki neitt, því að ef þú gerir ekki neitt þá er ekkert að verk. En þegar þú tekur þig frá, já, opna bókinni svo við erum að gera hér og les, það er verk. Það er gott verk, myndi Kristur segja við þig. Flott verk. Við munum eftir Mörtu, eða var það María, eða var ekki Marta. Hún sat við fætur Krist og hlustaði. Marta alveg spólvitlaus þarna að þjóna og henni elskaði að þjóna. Svo undaði með því hundskammaði Krist. Sérðu ekki að María situr bara þarna og ég er á fullu í verkum. Segðu henni að standa upp og hjálpa mér. En þá sneri drottin sér með sinni speki og sagði: Marta, Marta, þú mæðist í mörgu, en eitt er nauðsynlegt. María valdi góða hlutskiptið og það verður ekki frá henni tekið. Skýrt og skorinort. Hún var að nema upp úr orði Guðs af vörum sjálfs drottins og hann segir við mig, Konráð, ef þú vilt lesa, þá skaltu lesa og það verður ekki tekið frá þér. Það mun enginn geta rifið það frá þér. En mín og þín eigin leti er þó aflið sem að tekur þetta frá mér. Þannig að bókin er ekki einu sinni opnuð. Sem líklega eru til ykkur kristnimenn sem opna aldrei bókina. Eru alltaf leiðin til opnana og var að taka sér taki. Það er nú eitt, maður er alltaf að fara og taka sér ykkur taki, þá verður ekki af neinu. Þannig að verkin þurfa bara að vera augljós. Þau þurfa að vera í hendi. Og þegar þú ert að lesa orð Guðs, eða hvað annars segjum Guðs orð, þetta er Guðs orðaþáttur, þá ertu í verki. Og meira, þú ert í mjög góðu verki. Drottinn staðfestir þetta. Þetta er rétt. Þú ert í góðu verki. Og við eigum auðvitað að eltast við góð verk. Og þegar við eltast við góð verk, er það vegna þess að við leifum ekki í letinni að yfir okkur. Hún kemur náttúrulega og vil bara vera memm, en hún fær það ekki. Við erum búin að fóra nóg af þessari leti. Aðeins og klokkar, en þetta er eiginlega betri tíma og orgunsrókar að gera þetta. Nei, núna er besti tími. Besti dagur í dag til að gera alls konar er núna. Og þetta læra menn sumir og staðfesta náttúrulega er betra. Og þetta er fólki sem bara fer af stað. Og drífur sig í djópið. Kannski var það ekkert spennandi og kannski var það hundleiðilegt og allt það, þetta er alls konar þessi verk. En það var gert. Það þurfti að gera. Svo koma menn inn, þetta er allt annað að sjá þetta maður. Það er búið. Það er ekki lengur órekin nagli þarna, óskrúfað þarna. Eða einhver spýta sem lagur alltaf laust því hún er aldrei verið almennilega fest. Nú bara festa þetta allt saman. Og kannski ekki skemmtilegt verk, segir það. Þessi menn segja, þetta er allt annað maður. Allt naglfast og fínt. Það er að gera þetta. Eins er það með orðið.
Þú þarft að gera það. Þetta er allt saman verk sem við þurfum að drífa okkur í. Þetta er nú þetta sem Drottinn er að tala til okkar í dag. Drífðu þig, drengur, með að helpa það. Við erum allt og lengi, allt og oft að ætla að fara af stað í eitt og annað. Alltaf að drífa okkur í eitthvað. Svo aðeins að slaka á og leggja mig svo fyrir í þetta. Svo var það ekkert að því þann daginn. Það er eins með orð Guðs. Ef við ætlum að nota þessa bók fyrir trún okkar, því að orð Guðs er fyrir trún okkar, hún er ekki fyrir neitt annað, þá er þetta verk sem við verðum að fara í. Ég segi, agaðu þig undir orð Guðs. Aginn er mjög gagnlegur. Aginn, hann er raunverulega ítið þær af stað. Sumir eru bara tímakallar eða kellingar og klukkan þetta þá og ger ég þetta og það er allt í lagi að menn vilja hafa það þannig. Sumir eru með þetta öðruvísi og gera svona kannski handófskennt eða það er ekki, allt í lagi að menn vilja hafa það þannig. En aðalatriðið er að gera þetta. En ég segi, undir aganum verður þetta miklu léttara. Klukkan þetta, best að taka ára á morðið. Af hverju ekki að gera þetta? Hvað er rangt við þetta? Eitthvað sem bara minnir mann á þetta. Og við förum af stað. Þetta má kannski kalla þetta heilræði, ég veit það ekki. Ég held að heilræði sé ekkit úr sér gengið af, það held ég ekki. Ég held að þau munu aldrei ganga sér til húðar. Af því það eru heilræði. Orð Guðs í verki er heilræði mesta. Trúin tekur undir þetta. En hún kannski ekkit alltaf að gera þetta, en hún tekur undir þetta. Já, því ég veit alveg hvernig trúar fólk hugsa. Hvað sem það síðan gerir, það veit ég ekkert um. Og þessi þáttur er svona ýting á að vera með þetta undir kontról. Og til þess að kontrólið virki, þá er best af öllu að vera undir agan. Það gerist margt ef þú ert öguð manneskja. Öndverti kæruleysið sem segir alltaf að gera þetta á morgun, miklu betur tíma morgun, ég þarf að fara í þetta og hitt núna. Svo gerir hann ekki þetta og hitt núna því að hann er kannski latur maður, sumir eru það nú bara. En þetta er allt saman verk. Mjög góð verk. Við erum í Gamla testamentinu, lesum eitthvað smávegis. Predikarinn, margir eru nú mjög hrifnir af predikarinn og predikarinn er orðlagður fyrir mikla speki. Og við höfum öll gaman af því að lesa speki og eftir því sem spekin er meiri þá finnst okkur hún betri og merkilegri. Og predikarinn, þá má flokka hann með þessu. Við erum sem sagt núna í predikarunum, við erum í 7. kafla og lesum frá og með 15. versi. Allt hef ég séð á minni fánýtu ævi. Margur réttlátur maður ferst í réttlæti sínu og margur guðlaus maður lifir lengst í illsku sinni. Þetta sá hann þessi ágætu predikari. Vertu ekki of réttlátur og stærðu þig ekki af speki, hví vilt þú tortíma sjálfum þér? Segi hér. Þetta er orð Guðs. Og núna veistu þessi orð vegna þess að það var verið að lesa það fyrir því úr orði Guðs. Og orð Guðs er fullt af alls konar efni sem er til umhugsunar, sem er gagnlegt að fara eftir, sumir fara eftir því og farnast mjög vel.
Það nú bara þannig. Það fylgir því að fara eftir Guðs orði að manni farnast miklu betur. Af hverju? Að því þú ert undir spekinni. Hvað kom þér undir spekina? Fyrst og fremst trúin. Hún númer 1. Köllunin frá Guði. Þetta allt saman þarf að hanga fyrst á spýtunni. Svo fer að gera þessi verk vegna þess að þú ert að nema bókina. Þannig að hún ekki bara kjölur eins og þú sér hérna, hún líka tekið fram og hún notuð. Og fátt gleður Guð meira heldur þegar börnin hans eru að sinna verkinu. En það sinnir engin orði Guðs nema fyrst að eiga til trú. Hún númer 1. Trúin í gjöf, en þetta allt saman verk sem ég þarf að vinna það sem kemur á eftir. Það er verk fyrir mig og okkur að lesa þessa bók. Við þurfum að gefa þessu tíma. Gerum við það? Ég veit það ekki. Ger ég það? Já, ég geri það reyndar. Og hvernig er að lesa það, horfum mín? Ég byrja nú alltaf að daginn á því að lesa. Þegar ég vakna, þá er það fyrsta verki sem ég geri að ég að lesa. En ég nú kannski svolítið eigingjarn þarna því að ég helli mér alltaf upp á könnuna og morgnana byrja alltaf að fá mig kaffi. Og því ég svona óþolinmóð manneskja, ég veit að þú þekkir ekkert svoleiðis, þá les ég eitt kafla og þegar kaflinn búinn og þá kaffi tilbúið. Það er haldið með slettum í dæmi. En þetta allavega góð leið, 2 flugur slegnar í einu höggi, ég les og svo kaffi tilbúið. Ekkert rangt við þetta. Þannig að þú ert ekkert að bíða neitt. Mér leiðist að bíða og þú kannski elskar að bíða, ég veit það ekki. Það er einhver 2 manneskjur þannig séð eins, en öll þurfum við verk. Trúin krefur okkur verk. Og Kristus segir, það er verk að trúa á mig. Já, bara trúa á Jesú er verk. Núna er trúin uppi, nú er Jesú með mér í hjartanu. Hvað vill hann að ég geri? Þetta sem ég að gera ég til að mynda. Og hvað svo? Já, ég veit það ekki. Maður leggist ekki bara heima þegar maður kemur heima á eftir. Ég veit það ekki. Þannig að ég legg nú alltaf eitthvað á hverjum degi. Í gömlu kallarnir við gerum þetta, við lærum þetta með tímann að leggja okkur. Nei, kallarnir. En við erum biblíumenn. Við lásum aðeins upp úr Gamla testamentinu áðan og erum að sjálfsögðu búin að gleyma því hvað við lásum. Það var aldrei að vita en við ykkur okkur munum það, hvað við lásum. En það skiptir ekki málið að við gleymum því, þá bara finnum við það aftur og lesum það aftur. Þannig við erum með bókina fyrir framan okkur og stafirnir fara ekkert úr bókinni þó ég kannski muni ekki alveg hvað ég var að lesa síðast. Og eru þau nú samt þarna. En við erum núna í Markúsar guðspjalli. Markúsar guðspjall er skrifað af þessum ágæta Markúsi og var ekki Markús samtíðarmaður Jesú. Og voru ekki allir þessi strákar sem skrifuðu Nýja testamentið samtíðarmenn Jesú? Jú, Páll, Sál, hann var á sinn hátt samtíðarmaður Krists. En hann gengur ekki til liðs við hann fyrir eftir að hann búið að krossfesta hann. Og kannski var Páll síðar með því að ofsækja Krist, þó það komi nú kannski hvergi beint fram, en hann var oft ofsóttur. Af hverju? Því trúin er ofsótt. Af hverju? Því hér afl sem heitir Satan. Það ofsækir trúna og ofsækir þá menn og konur sem eru trúað fólk. Þannig ekki viltu nú vera þeim megin línar. En sumir eru nú samt það. Og við erum sem sagt í Markúsar guðspjalli á öðrum kafla
Við skulum bara lesa fyrsta versið og svo kannski eitthvað norður eftir. Nokkrum dögum síðar kom Jesú aftur til Kapernaum. Þegar fréttist að hann væri heima, söfnuðust þar svo margir að hvergi var lengur rúm, ekki einu sinni fyrir dyrum úti, og Jesú flutti þeim orðið. Þá er komið með lamamann og bóru 4. Þegar þeir gátu ekki komist með hann til Jesú fyrir fólkinu, röfu þeir þekjana upp yfir honum, grófu þær í gegn og létu síga ofan rekkjuna sem hann lá í. Þá Jesú sér trú þeirra, segir hann við lamamanninn: Barnið mitt, syndir þínar eru fyrirgefnar. Þar sátu nokkrir fræðimenn og hugsuðu með sjálfum sér: Hví mælir þessum maður svo? Hann guðlastar. Hver getur fyrirgefið syndir nema Guð einn? Dæmandi, þetta var fingurinn, bendandi fingurinn sem ég veit að þú hefur ekki. Samstundis skynja Jesú að þeir hugsuðu þannig með sér og hann sagði við þá: Hví hugsið þið slíkt í hjörtum ykkar? Hvort er auðveldara að segja við lamamanninn: Syndir þínar eru fyrirgefnar, eða segja: Stattu upp, tak rekkju þín og gakk? Hvort er auðveldara? Hvað það að þessi lamamaður fékk fullan styrk í líkamann sinn og gekk burt. Þannig að Kristur kom ekki erindisleysu, hann kom til að lækna mann. Það var veist af því. Þeir sáu manninn rísa á fætur. Já, þeir heyrðu allavega orðin sögð. Ég held að hann har nú ekki fengið kraftin í líkamann þá. Hann svarar þeim, svo snýr hann sér að manninum og segir önnur orð og þau virkuðu eins og hefði gerst í hitt skiptið. Hann reis á fætur og gekk heim á leið og tók með sér rekkjuna sem hann hefði legið á alla ævi. Menn er ekki alltaf að skilja tilganginn með Jesú. Og þannig það enn þann dag í dag að það ekki allir sem skilja tilganginn með Jesú, með boðskapnum, með orðinu eða öllu þessu. En við erum fólkið sem viljum efla skilningin okkar á þessu öllu saman. Og þetta er bókin sem gerir þetta kleift og meira. Trúin í hjartanu hjálpar okkur við að skilja orðið. Þannig virkar þetta. Þú leist ekki orð Guðs fyrir trúna eða lost í orðið Guðs áður þú varst trúaður. Ég gerði það ekki allavega og ég sé ekki mikið öðru sem aðrir. Og ég fekk ferminga við fengum 10 ára bekk í leikjarskóla, þá fengum við Nýja testamenti, lítið hver. Og ég leit aldrei í það. En vissi alltaf af því þarna mamma geymdi þetta fyrir okkur krakkana á ákveðnum stað og ég vissi alveg hvað þessi staður var. Og ég hugsaði með mér að kíkja hans í þetta Nýja testamenti. Kannski hefur maður gaman að lesa það. Og ég finn þetta var allt merkt manni og ég finn mitt og byrja á Nýja testamentinu eða þetta, það var hann Mattheus og Guðspjall, Mattheus og Guðspjall. Og ég byrjaði, las eitthvað 5 línur og ég sagði, þetta er ekki nema Jesú. Og ég leit aldrei í þetta aftur. Fyrir ég frelsaðist í raun og veru. Þá líka manni að ég sagði, með fyrstu orðin sem ég sagði, ég þarf að fá Biblíu. Hvað er mörg ára þarna á milli? 30 ár, hugsa ég. Ég get trúið því, ég var bara krakki. 10 ára gammal, 10, 11, ég verið svo 11, 12 ára gammal. Þetta var einhverju seinna sem ég fór í þetta.
En það svo 30 ár þarna á milli. Og þá til ég segi þessi orð, en ég þarf að fá mér Biblíu. Þetta gengur ekki. Hér hún. Í sérstökum þætti sem heitir Biblíuþátturinn okkar, þar sem hvatningin lestu. Við sjáum að það hefur orðið umskipti í þessu hjarta. Fara að lesa orð Guðs, ég held nú ekki. En ég gerði eina heiðarlega tilraun og niðurstaðan þar var Jésu, þetta sko ekki verið mig. Og það stóð í, kannski 30 ár. Þannig að þetta allt á réttum tíma. En svo fekk ég trúna, hún í gjöf, og ég sagði, þetta Guð, og svo trú hefur ekki veiklast ennþá. Og hér eru við þetta yndislega borð, með Biblíu á sitt hvora hönd, en það alveg nóg að eiga eina. Og við erum að hvetja menn til þess að rýna bókina. Við lesum vanalega upp úr Gamla testamentinu og einnig Nýja testamentinu. Ég get alveg tekið það fram að ég Nýja testamentiskagi. Ég hef alltaf verið Nýja testamentiskagi og þess að ég hafi neina skoðun á Gamla testamentinu. Þetta hangir alveg saman. En Nýja testamentis maður ég, að því Nýja testamentið fjallar svolítið ítarlega átrúnaðargoð mitt sem heitir Jesús. Átrúnaðargoð mitt, má maður segja svona. Ég veit það ekki, ég gera það nú saman. Vegna þess að með þessum lestri ég að styrkja trúna mína. Mikið vænt trúna mína. En þú getur ekki ræktað mína trú fyrir mig, ég veit þú vildir það. Og þér langar alveg rosalega til þess, en því miður verð ég að hryggja þau að því að þú getur það ekki. Það sem að ég geri styrkir mína trú sem einstaklingur. Lesa, stúdera, tala, skrifa, eða hvernig sem við gerum þetta. Þetta allt saman til þess að styrkja trúna og í þeirri trú að einhver eflist af líka og jafnvel að hann eignist heilagan anda, alveg eins og ég fékk á sínu tíma og ég sagði þess, ég var að segja það til Guð. Og ég ennþá að þjóna þessum sama Guði og ég opinberast fyrir mér árið 1989 í október, eitthvað svoleiðis. Það var nóvember, ég man ekki hvort það, en það var eitthvað á þessum tíma. Og hér ég enn 2025, í lok árs 2025, með orðið fyrir fram að mig, að hvetja sjálfa mig til verka og dáða í Jesú nafni. Ef maður ekki komið með þetta alveg, ef ég væri komið með þetta alveg, þá ég ekkert að þessu. Þannig að ég ekki komið með þetta alveg. Ég þarf enn á aðstoð frá herra mínum að halda og hann heiti Jesús minn herra, ég veit ekki hvað þinn herra heitir. Og hann gaf niður þessa bók sem ég mjög þakkláttur fyrir að eiga og meira, ég les hana stöðugt. Vinn töluvert mikið upp úr þessari bók á alls konar efni. Ég hef lengi haft hann séð að skrifa og þú lest þetta nú alltaf bíður eftir þessu og oft þetta kristileg skrif og þau verða flest til. Ég les alltaf kafla á morgnana, þá fæðist fram eitthvað efni í skrifi. Þannig að þetta tengist alveg saman, en stundum maður reyndar að fjalla annað, en það líka allt í lagi. Og þess að maður gleymi endilega hinum. En það að vera komið tími í okkur og þetta hefur allt sína afmörkuðu stund og konur og kveður. Heldur þessu góða verki Drottins áfram, já og kveður og segi bless.